Bismillah, wassalatu wassalam ɛlik a Rasulullah. Ass-agi acu ad nexdem? Ad nexdem lxecxac. Ad d-iniɣ txedmeḍ-t ayagi iɛeddan, ẓriɣ xedmeɣ-t-id. Ameɛna la méthode-agi d lɛali-tt, yerra teshel, yerra tamecwart. Sɛiɣ dagi 5 lkisan n lfarina, qisemt s lkas-agi neɣ qisemt s lḥaǧa i kent-ihwan, rriɣ-as akk lmelḥ, dagi sɛiɣ lzit d citron, dagi sɛiɣ seddaw uzgen n zzit, ilaq seddaw uzgen n zzit. Ad smireɣ zzit-agi, ad ḥukkeɣ akk akka lfarina-agi akked zzit-agi, ad nuɣal ad nernu ayen nniḍen. Ad rnuɣ tiflewt n wučči n le jus de citron. Ma ur tesɛimt ara, rremt lxel. Ad rnuɣ lkas n waman deg-s. Nnefṣ d aman n zzher, nnefṣ d aman. Ad smireɣ akk akka, ad xelḍeɣ. Ad d-rnuɣ ciṭṭaḥ, axaṭer wagi akk ad t-yawi, yerra ad ixaṣ. Ṣafi, yiwen akked uzgen. Ad rnuɣ azgen, ur t-smariyeɣ ara irkelli, ad s-nruḥ kan s ttawil. Xas ad kent-yilqiq ciṭṭaḥ ma yuker-ikent, ur sɛiɣ d acu. Xaṭer ad nessexdem maïzena, maïzena tettess. Tura teḥriɣ akk akka, ad t-id-serseɣ s apuṭaji, teḥriɣ ad t-id-twalimt. Ḥriɣ akka ciṭṭaḥ, mačči aṭas, ciṭṭaḥ kan. Akken qqarent temɣarin zik, ad s-nerẓ kan akka tamgerṭ. Aha. Ad t-rreɣ ɣer tpuciṭ, 5 dqayeq, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s, ad t-id-ddmeɣ. Neɣ nniɣ-akent ad yeshel, yerra rapide. Ad t-rreɣ tura ɣer tpuciṭ. 5 dqayeq, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Atan tura mi yesteɛfa, ddmeɣ-t-id, ad t-negzem akka, d les boules tiṭuṭḥanin, ur tettgemt ara akk ɛlaǧ, ilaq ad tgezmemt-tt. Ilaq ad txedmemt akka, ad txedmemt akka d les boules. Ad neddem tura yiwet, ad tt-nejbed, ad neddem maïzena. Ad tt-nejbed tura. Ad s-nerr maïzena, ad tt-nejbed. Ur tt-nettfuytti ara aṭas, ciṭṭaḥ kan. Ad tt-id-netti sya. Ad s-nɛiwed akka sya. Ad nɛiwed sya, u ad tt-neǧǧ ad testeɛfu. Ad nuɣal ar tmezwarut-nni. Akka tmezwarut-nni, ad tt-nejbed. Ad kent-id-waliɣ amek ara taweḍ. Mi tt-jebdeɣ irkelli, tga d tarqiqant, ssirqemt-tt mliḥ mliḥ. Ad d-iffeɣ akka, atah, ad d-ddmemt la règle-agi, tesɛa 30 centimètres. I tesɛa? Neɣ 30, neɣ 20. Ih, tesɛa 30, atah. Ferẓeɣ-tt. Ad tjebdemt akka, tceryult-agi. Ad txedmemt irkelli s waki. Atah, ad t-id-gezmemt irkelli, ccɣel n lḥaciya. Ad t-id-gezmemt akka, d arqiqan, ilaq ad yerqiq. Ma yella ur rqiq ara, ad n-jebdemt akka ciṭuḥ s ufus, ad t-nessers akka, ad t-id-jebdeɣ, ad t-id-gezmeɣ irkelli. Mi ten-nejbed irkelli, ad kent-id-wariɣ amek ad s-txedmemt. Ad t-id-tettimt akka, yiwet tikkelt. Ad ɛiwed ad t-id-tettimt akka, tis mertayen. Ad t-id-tessezɣert, tis mertayen. Mbeɛd amek ad txedmemt? Akka, ad akka. Ad s-nerr ciṭuḥ n waman dagi, neɣ ma tebɣamt ad s-tgemt la colle n maïzena akked waman akken i kent-ihwa. Ad t-id-netti tura ar dagi. Hata. Tura ma yella kra izaden, ad t-negzem. Hata. Ad t-nessers. Ad t-nessers. Ad d-nernu akk wakka dagi. Mbeɛd ad nuɣal ar s asewwi. Ameɛna, ama nekfa-d akk lḥaciyat-agi, ama nekfa-d akk arekti-agi, d iman ad nebdu asewwi. Tura rriɣ zzit teḥma, tura mi d-ihḍer, ad tent-id-netti akka, nga-tent sya, ad tent-netti akka, ata. Ata iri akka ad yuɣal ar lqaɛ. Nniɣ-d ssarqemt-tent aṭas, aṭas. Walimt-tent-id amek ad gonflint. Zzit semdemt, takasrunt, gemt takasrunt iɣunjen akka. Zzit akka ad tt-teḥwiǧemt après. Gemt-as-d akka zzit sufella. Rremt-asent akka zzit. Ssarqemt-tent kan bac ur ttadɣalent ara. Ha-tent-a. Ffɣent-d am lgufriṭ. Atan tura tixecxacin i kkseɣ-tent-id si zzit, squdreɣ-tent, rriɣ-tent di lɛasila. Tura atan rriɣ-tent ar likasit, giɣ-asent ciṭuḥ n lǧelǧlan iḥemṣen. Walimt-tent, d lḥaǧa yelhan, lḥaǧa isehlen, jebdemt-tent mliḥ ad irqiqent, tesserwumt-asent maïzena. Acu ad kent-id-iniɣ, fi laman a tibaḥanin, ar ticki ncallah.